W imieniu Otca, Syna, Ducha Świętego. Miłość naszego knieza, zbożnika Jezusa Chrystusa, a lubość Boha Otca, a zgromadność Ducha Świętego budź z wami wszystkimi. Lubi bracia, lubi sotry kniezu, lubi osadni, lubi młodostni. Dżens na 22. przezletnej niedzieli zetkamy się, żebyśmy się rozżenowali, a żebyśmy witali. A wiedzą, żebyśmy przebywali przy nim, naszym Bohu, z któregoż pomocu sme żywi, na którego się usmieramy, kiedy nasza nadzieja. Jemu się dobierio prośmy, żeby nad nami swoją smilność pokazał. Smil co nad nami, knieże. Bo pokaż nam, knieże, swoją smilność. Spuszcz a wodaj nam nasze rychy, wszeho mocny a miłościwy Bóg, a dowiedź nas k sobie do swojej krasności. Kyrie eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Chwała Bohu we wyżynach. Modlmy się. Boże, Ty si dobry, a si żuło wszeho dobrego. Czyń nas dalej a bóle k sobie, żeby we nas rosło sztojsze dobra świate. Tak prosimy przez naszego knieza, zbożnika Jezusa Chrystusa, kiś jest Tobą Duchom Świętym żywa, kraluje Bóg wieki na wieki. Słyszymy czytanie z knihy Deuteronomium. Mojżesz ryczysze ludy. Izraelo, słuchaj na postajenia a prawa, po których was jednać nauczył, so byście żywi byli a tam przeszli a kraj obsadzili, który chce wam dać Jahwe, Bóg waszych wódców. Nie przydajcie niczo k tomu, štož wam kazam, a nie odbierajcie niczo z toho. Miejcie so skiery po kaznach Jahwe, swojego Boha, kotryż wam dałam. Zakowajcie je, a miejcie so po nich. W tym budzi ja ludy waszą mudrość a wasz rozum widzieć. Gdyż zasłysza wo všich tutych kazniach, a oni praja, jenož tut und wulki naród je mudry a rozumny lud. Przetoż kotry naród je tak wulki, kotry muž su jeho Boha je tak bliscy, kajž Jahwe naš Bóg nam, gdyż kuli so k niemu wołamy. Kotry naród je tak wulki, kotryż ma tak dospolne przystajenie a kaznie, kajž cywy tutun zakoń,
kotryż wam dżęca przedpołożam. Słyszeliśmy słowo Boże. Čitanje z lista Świętego apostoła Jakuba. Mój lubi bracia a sotry, każdy dobry a dospólny dar je od Horjeka, od Twórca światu, pola kotroż nie ani zaćmicza, ani szczin przemienitości. Dobrowolnie je nas ze słowem prawdy spwodził, co bychmy byli kaž prynniczki jeho stwoby. Przyjmajcie w cichej myśli wusyty słów, kotryż może wasze dusze umožić. Budźcie czynicielio słowa, ani cieno słuchario, ki sami siebie wobsudzieja. Czysta a niezerwana pobożność przed Bogiem Wódcom je dale, wopytować syroty a wódowy w ich czystnościach a zachować so nieskażeny od świata. Słyszeliśmy słowo Boże. Halleluja, halleluja. Wódz nas dobrowolnie ze swą prawdy spodził, zobychmy byli kaž prinički jeho stvorby. Kněz, buď s vámi. Słowa świętego zczynia pomaku. We wolnym czasu zędziechu so pola Jezusa faryzejojo a pismo uczeni, kiż bychu z Jeruzalema przyszli. Doladachu so, jak niekoci z jeho uczomników z nieczystymaj, to reka niemytymaj rukomaj chleb jedza. Faryzejojo a wszyscy Żydża jedza menuce jeno, dysu się dokładnie ruce umyli. Z tym maja so po tradycji starszych. Tež, gdyż z wików przyndu nie jedza, do nich so nie umyja. Jeszcze wiele drugiego su przeuzali, zobychu so potem mieli. No jak keluchy, karany, miedzane sudobia, a liehadła przybliże.
Na to prašachu se jeho farizejo a pisma wučeni, čeho dla nimaja so tvoje wučomnice po tradicijach starších, ale jedža chleb z nečistomaj rukomaj. Wun pak im odmówi, dere je wieszczył Jezaja o was swiatulach, kajże pisane, tuto lud mnie czesci z hubomaj. Daleko pak je ich utroba o tym nie. Podamo však mnie czeszczuja wuczo człowieskie wuczby a kaznie. Przetoż zcze opuścili Boże kaznie, a dzierżycze namryte waśnia, wopwoknie czekane a keluchy a hajcze wiele podobnego. Potom zwoła Jezus zaso lud a powiedziaše im, słyszcie mnie wszyscy a zrozumcie mnie. Niczo z toho, štož od wonka do człowieka přichadza, nie może jeho pomazać, ale to, štož z człowieka wuchadza, to je, štož jeho pomazuje. Przetoż wotnucka z człowieczej utroby wuchadza złe mysle, kurwarstwa, padustwa, mordarstwa, męczestwo łamanie, nachabność, lozość, lesčiwość, rozwolność, zawisć, hanienia, hordość a nierozum. Wszystkie te złe wiece pokażeja z nutriną a z nieczystszego człowieka. Ewangelii naszego knieza a zbożnika Jezusa Chrystusa. Lubi bracia, lubi sestrowie kniezu, lubi wasadni, lubi modostni. To by żywienie piat wieczor na farem. Widzieć bychu spokojne, čipne wahace, a wiezo troszkę woczakowace w oblicza. Musz rec, wies ta pisaność knieżesze. Młodzieński kruszk wiesej nowych przeprosów. Zrobił so na dżęca przygotowali zromadnie, na przyłzacze do wasadnej młodziny. Mi jest to lubiło, a myślę wam też. Gdyż so na nešto nowe hotujesz, stoi na spoczatku przeco idea. Potom so odwažuje, przemysluje, kotre očakovania dreszczu zmieje, a kotrym oczakowaniam chcą, możu odpowiedzieć. Potem zosy so nastahił, a druzy toho runia, je první krok spiesznie zčinjeny. Rozmowy so uvija, spiew zaklinči, ječ słodzi, rysu zajmawe, baza za zromadność je data. A to je ważne. Mi je so o sebe lubiło, zoście wy, modostni sami, swój program a czasowy plan nastahili, a se mimo toho też radzić dali. O sebe ladają na bazu, na kotryż jako wasada stejmy. Wasada to są myszice, a samo zrozumiłe wy modostni. Nasza zromadna baza je nasza wira. Nasza zromadna baza pokazała się tym, że zetkamy się kemszam, że świecimy Eucharystiju. A tak sme hižo piatk wieczor se popšeli mje sobu čas a darili Bohu čas, kajž to tež dženca. Zromadne činimy nitk z cywé wasadu. Nowe otrestki žiwienia maja nešto rjaneho. Drudy tež wužadaceho na sebi. Z nowym szulskim litom na przykład je so za was nešto škuli nowego započinało, wieste czasu my sobą jeszcze widzieli, każdy je tym czasu szł krok dalej, a potem jeszcze jenoś żadość za sobą mieli za tę zromadnością, ale macie tu zromadność za sobą. W szuli, kaž dotal, albo na nowe miejsce. Jeden nowy otrysk je przysłuchać k wasadnej młodzinie. Piatk ste dożywili czas, też dżęca tak będzie, kotryż są druzy za was nowomodostnych przygotowali. Modostni naszej wasady. Czego dla su to czynili?
dokež im to nešto oznamenia, dokež je im osada vážna, dokež maja nadzieję na przychod z wami, dokež w ich utrobie bydli żadost za Bohem. A tohle je, co mi lubiło, jako jsem słyszał, to je rejne doživić, kak so ci młodzi zahimuja, kak zapšimnu, kak su zwolniwi so zapšaneć dać. Wszyscy osadni, nic než młodzina, wiedzia, że je trzeba so za swoją osadu nic jeno zahimować, ale też angażować. My wszyscy mamy so dalej kupować webierem, mamy so między sobą podpirować, mamy o naszej wierze świadczenie dawać, mamy pomagać tym, którzy sobie nudzą, mamy nowym, samo cudzym szansę dać, pola nas so zażywić. Jak to czynimy? O tym, co młodostni między sobą dorozumia. Za dzieci czynia się myślę ci, którzy sobie pastoralce za dzieci angażują. Dalsze kruhy, które egzystują, czynią to za swój obłuk. Niektóre kruhy mają sobie przychodzie nasze osadze hakle założyć, albo za sobą ożywić. Osadne żywienie je a ma być jara pisane. Jako buście kczeni, to je pola wszystkich nas tak było, su starsi jak mocno slubili was kupować, to reka, was przewodzić, a wam starobie odpowiedować se uwicze, a wuknienie zmożnić. K samostatności kupować. Krok po kroku jeszcze wuknęli z tym wopkadzeć moc, co to je żywienie. Równocześnie k przyjęciu do młodziny so 9-letnik na swoje firmowanie przygotuje. Też przy tych zetkaniach so rozestajemy z temami, które równie was potrychia w waszej starobie, które macie mimo czego swojskiego też za siebie przyjrzeć. Wukniecie, człowiek drbi o sobie ryczeć, so rozmawiać, hodnoczyć, argumentować, a po odważowaniu argumentów swój rozsud tworzyć na dobrej bazy. Ewangelii dżęca runie to nas uczy. Najpierw junu powieda wun o faryzejach, którym żdżeło dodżarzenie kultyckich waśniów. Ruce mycze za nich nie jenoż praszenie higieny, ale o sobie kulta. Kultiskie redzenie ma swój głęboki zmysł. Dokeż one pomaga namakać, wiesz tu równowahu, zwuczeność, wiesz tu smir. Jezus to nie odpokaza, ale on dopomina jasnie na to, a to z raznymi słowami, że nie dosaha so po zasadach mieć, ale że masz wiedzieć, czemu tu te zasady służą, czego dla są za tebie prawe. On chce, żeby baza, na której stajemy, była rozumiena. Znane runie toho dla dżęca renie, że se zetkamy na tym dniu, gdyż so nešto ważnego też w naszym kraju w Zakskiej stanie. Każdy z nas je namówiony na zakładzie swojej bazy, z której jest przykładza, z której jest myśli, rozsud tworzyć, kiż je cele swójski rozsud. Niech Bóg nasze przemysłowania, nasze rozsudy żonuje, a niech da nam wszystkim, sztoż rozsudzimy, stajnie nic jenoż siebie widzieć, ale tu zromadność, z której jsme żywi, za którą jsme dziakuni. Do zromadności naszej osady smiem was nietkole przyjrzeć, to dla proszę was, no a młodost, niech sobie jeszcze przyszli, chore, kłotary, so stupili tak, zaladacie potom wszyscy do ludu. Pójdźcie.
Sme džakoni za to, że ty nam dawasz tu zromadność, którąż mienujemy wasadu. Ty nas wjazasz, ty nas silnisz, nas podpierasz, przyłzasz każdy bokomik naszego bycia. Prosimy Cię, żeby tu tych młodostnych, którzy łatnietka przysłuszają wasadnej młodziny, pożonował, żeby szkitał, a żeby so mnie sobą podpierowali, kajż też podpieru nazonia od tych, którzy za nich są piatk, a dżęcy hedziem przygotowali, a so też przychodne nadzieja z nimi do ten zromadny pucz we wasadzie kroczyć. Tomu pożonuję was, że mocna miłość by był, Ojc a Syn a Duch Święty. Każdy z was dostanie od wasady małe postro, nešto, štož macie zawieście jedną chwilę si nawiedome brać za przychodny czas, żebyście so zabierali, czytali za wasze nowe a dalsze usmierzenie. Nitko zromadnie so doверimy Bohu, was ten jeszcze tu, uznamy naszą wiru. Wieruję do Boha, Wódca Stworzyciela niebios a ziemię, a do Jezu Chrysta, Jego jedynego Syna, naszego Knieza, kiście podział od Ducha Świętego, narodzony z Maryi Knieżny, cierpiał pod Poncjum Pilatem, skrzyżowany, umrł, pogrobany, zestąpił na wszelkie, trzeci dzień zmartwychwstał, zbył do niebios, siedzi na prawicy Boha, Wódca Wszechmocnego, stan przyjdzie służyć żywych a martwych, wierzę do Ducha Świętego, Świętą Katolicką Cerkiew, zgromadzeństwo święte, oddawanie grzechów, zrównoważenie miasta, a wieczne żywienie. Amen. Nieco nauročicie na wasze miestno, čikiš moja prostwy, przyjdu ka ambovi. Wszechmocna miłość by Boża, dżakoni sme przy Tebie zgromadzeni, w sobie tohodla sme dżakoni, że sme Tebie zas a zas so dowierzyć. Tež dżens, Cię prosimy, słysz nasze wołanie. Lube Boże, prosimy Cię za nas młodostnych, daj nam moc a dowieru do nas samych, żebyśmy zmużycie swoją wieru żywi byli. Pomhaj nam, nasz swójski pucz namakać, też też będzie drudy ciężko. Prosimy Cię, usłysz nas. Lube Boże, chcemy Ci za nasze służby dziękować. Oni są przeco za nas tu, dawają nam lubość, zeberu a podbieru. Dziękujemy so, za nas na naszym puczu przewodzia, a nas posilnia. Pomhaj nam, im naszą dziękowność pokazać, a si tutun drohodny zwisk ważyć. Prosimy Cię, usłysz nas. Lube Boże, prosimy Cię za nasze przeczystwa.
Budźmy prawi przyjacielio, goci są w dobrych a w ciężkich czasach jeden za drugiego tu. Pomhaj nam zgromadnie rość, a przeco sprawnie, cieszczunie a lubościwie mię sobą obkadzać. Prosimy Cię, wysłysz nas. Luby Bożo, prosimy Cię za nasz przychód. Woci nam durje a możności, zobychmy nasze talenty wujować mogli. Budź pola nas, gdyż pytamy swoje miejsce na świecie, a daj nam zaczuwać, zo nas na naszym buczu przewodzisz. Prosimy Cię, wysłysz nas. Luby Bożo, prosimy Cię, zobychmy so mogli za mir a sprawność na świecie zasadzić. Daj nam moc przeciwko niesprawnościom stanąć, a so za słabych zasadzić. Pomhaj nam świat k lepszemu miejscu czynić. Prosimy Cię, wysłysz nas. Tak so Ci dowieramy, Knieże nasz Bożo, kiż nas sylnisz, nas przewodzisz, kiż se żywa kralujesz, bo wieki na wieki. Módlmy się. Knieże Bożon, tuta świata hościna, daj nam przeco Twoje spomożne żonowanie, żtoś nitko obraznie czynimy to zakonie ze swojej mocy, przez Chrystusa naszego Knieza. Kniez budź z wami.
rozbin utroby. Dziękujmy so kniezy naszemu Bohu. Bo prawdzie je hudne a sprawne, zdobne a spomożne. Zosoci stajnie aż udzie dziękujemy knieże święty wycwierzego mocny wieczny Bożo. Przetoż tak jara se świat lubował, zose nam swojego syna jako umożnika posłał. Nimo reka bu nam we všem podobny, zoby ty w nas lubował, sztoż lubujesz swoim synu. Przez swoją posłuszność je nam bun twoje dobra zdobył, kotryżśmy ze swojej nieposłusznością zubili. Toho dla sławimy Cię, knieże, ze všemi angelemi a światymi, Twojej krasności wyskają. Bo prawdzie światość knieże, żuboż je światostcze. Toho dla przykadzamy przed Twoje obliczo, świeczo zjednoczeni z Sywicopiu niedzielu jako dzień, na którym się Chrystus zmartwychwstanął. Przez Niego, kotro se k swojej prawicy powysił Cię prosimy. Posvětu Ty dáraj z rosu swojego ducha, zobyście nam było i ciło a kryj naszego knieza Jezusa Chrystusa. Predać so wun dobrowolnie czapeniu uda za wun klip, dziakowasze so, łamasze, a podają swoim uczobnikam prajo. Zmicze, a jeszcze šice od toho, to je moje ciło, kotreż bude za was podate. Tak tyż zaun pojedzi keluch, dziakowaše so zaso, a podają swoim uczobnikam prajo. Zmicze a picze šice z niego to je keluch, nowego a wiecznego zakonia. Moja kryj, kotraż bude za was a za mnohých przelata k vodawaniu rychu. Čiňte to, na mnie wspominają. To je potaństwo wiry.
Wspominają tuż niebieskie wódce na Jezusowu śmierć a zrowastanienie, przynoszamy Ci chleb żywienia a kieluch wozbożnienia. Dziękujemy Ci, że se nas powołał przed Tobą stać a Ci służyć a prosimy Cię pokornie. Zgromadzuj nas, kociż używamy Chrystusowe ciło a krej Duchu Świętym do jednoty. Wspominaj knieże na swoją cyrkę, po już ziemi rozbrojeną, a wudo spełnie jubel lubości. Gromadźcie z naszym bamżom Francyskusem, naszym biskupom Heinrichom a ze všim duchowstwem. Wspomnij też o naszych bratów, na nasze sotry, kociż są umrli w nadziei ze zrowastanu, a przyjmij ich a wszystkich zemrytych do światła swojego oblicza. Smij so nad nami wszystkimi prosimy Cię, sposzcz nam wieczne żywienie. Ze zbożnej Boha Rodzicielku Knieżnu Mariu, ze świętymi apostołami a wszemi świętymi, kociż so Ci ze všich wieków spodobają, zobychmy Cię kładili a sławili przez Twojego Syna, Jezusa Chrystusa. Przez Niego z Nim a we Nim, dała soci Boże wszeho mocny wódce w jedności Ducha Świętego, wszak chwała, cześć a hordozność, wieki na wieki. Po spomożnych przykazach a błyskim rozluczeniu zważymy się śpiewać. Wódce nasz, iż se wygazał, swych Twoje nieno, przyjdź Twoje królestwo, stań co Twoja wola, kajż na niudach na ziemi. Silny chleb nasz daj nam dżes, podaj nam nasze winy, jako my też podawamy swoim winnikom. A nie wiedz nas do zbytowania, ale uboż nas od złego. Przekończ Twoje królestwo, a moc, a własność na wieki. Amen. Knieże Jezuso, swoim apostołom se praju, pokoj wam załostajam, swój pokoj wam dałam. Prosimy Cię, nie hledaj na nasze grzechy, ale na wiru swojej cyrkwy. Daj jej po swojej woli pokoj a jednotu, kiż se żywa kralujesz wieki na wieki. Pokoj knieza buď stajnie z wami. Pozdročcie se z pozdrovom pokoja. Pokoj s Tobom. Pokoj s Tobom. Boże linio, za nas date, Ty niesiesz wszystkie grzechy świata. Zmieso nad nami, zmieso nad nami, zmieso nad nami, zmieso nad nami. Boże linio, za nas date, Ty niesiesz wszystkie grzechy świata. Zmieso nad nami, zmieso nad nami, zmieso nad nami, zmieso nad nami. Boże linio, za nas date, Ty niesiesz wszystkie grzechy
svoj pokoj, daj nam svoj pokoj, daj nam svoj pokoj. Liczy jenio Boże, kotryż zebiera rychi świata.
Jetzt słyszymy in postelnienie, in Jackny Kirlusz od naszych nowomodostnych zaspiewanych. Modlmy se. Boże, Ty nas nasycił z chlebom niebieskie hostczyny. Prosimy Cię, niech tu ta cyroba lubość dała naszym utrobam moc, żebyśmy swoich bliższych widzieli Tebie, a u nich służyli Tebie. Tak prosimy przez Chrystusa naszego Knieza. Kłazywieniam, jako prynie tutaj miestnie zapłać było za waszą zmužitosť, za to, żeście sobie zasadzili, żeście sobie przygotowali, a żeście nam tutaj wesele obradzili z wami tule kemsze dożywić smieć, a też wasz przynoszk. Dżęca dwiema je tu niżpo farskiej cyrkwi, ponieważ projekt Dżęca odina zarodnika z Nowej Wieski. Potem je 15 dżęcicci poswiadczenie nowego postawienia Świętego Krzyża poda sobie Pöplec w Kroszczycach tu przy chatkach. Różowcy w Kroszczycach 18 dżęcicci. W klosztrze niedzielu dymaj utoro 18 w Worklecach 19 godzin, czwartek pak 18 godzin putum. Kolekta w Kroszczycach je przychodu niedzielu za wasadu postawiena. Wutrome zapłać było, prajmy se też za szczerowace dary, za wuredzone piszczelo dary so trójce 100 euro. Za cyrki junu 100, junu 50 euro. Po dopołudniach kemszach nitkole modostni odjedu, dżęc maja wulet do Sakskiej Szwicy. Domov obstarania są wutoru Nowej Wiesce, Rajnce, aber hornim Hajnku, Piatke, Horkach, aber Kroszczycach. Wutoru zetkaja so senioroje w Worklecach, 8 dżęcicci maja w Kapolce Kemsze. Szulskie kemsze są sredy w Worklecach 16 godzin, czwartek w Kroszczycach 15 godzin. Firmujomni zetkaja so czwartek 17 godzin na farę.
Dzieciaca šola zvučuje sobotu w 10. Dżens za tydzień je swiedzien Świętej Marii Naroda. Putniskie kemsze wyrożęcze są 9 leca, dokeše niedziela na huce. We wszystkich osadach je ten porядek leca troszkę inajszy, ze tymi bożymi mszami, co się orientuje na rożant. Procesuje tu z naszej osady wotendu 645 slosztorskie cyrkwie, 7 svarskie cyrkwie. Dalsze kemsze są 7 tu w Kroszczycach, w serbskiej ryczy, 9 w klosztrze w niemskiej ryczy. Niż po 8 to w Kroszczycach nie będzie. Za krzeszczanski procesjon do rożanta pytamy bohužel nitko tola krótkodobne jeszcze 2 drużce, 200 skoriwen. Prosimy so zapisać w wieży. Sakrament Świętego Mężestwa chcete sobie zaudać, prosite wierywych o modlitwu, a przypojataj so drugi raz Szymon Henryk z Worklec a Kira Rehorec z Nowej Wieski w Obie Katolskiej. Też drugi raz Aleksander Dornik z Nowej Wieski Katolskiej a Sarah Pflugbeil z Freiberga. Do Horunia drugi raz Jürgen Bresan z Nuknicy Katolskiej a Susanne Groß z Nuknicy. Kapłan towarstwo kapłanki Maltezu w Worklecach przeproszuje przychodną niedzielu od 3:12 na dzień wotorenych pomników. Zakończa ceny tam je w 5 po południu. 7:08 zemrze w starobie 64 lat Joachim Zinder z Worklec, co dalsze so jeszcze woziwi. Dnes niech daj mu wieczny odpoczink. Niech odpoczywa w Bożym pokoju. Ostatnie przedstawicielstwo krzeszczanskie zetka so jutro wieczór 19:30 na ferę. Porядek Bożych show. Punżelo rano we 7 za zemretych sobie cyrzec z horku. Wutoro rano we 7 za kude dusze Boża saja skazana z horku. Sredu rano we 7 za zemretu Lenu Rabo a syna Jurija, kajż też zemretoho bratra Jurija a manżesku Mariu z Itka. Czwartek 15 szulskie kemsze za kude dusze, Boża msza jest skazana z Kroszczyc. Piatk wieczorny za zemretu kratu Żurkowu a manżesko Jurija, kajż też żywych a zemretych swójbnych. Sobotu na podjumaj dżakne kemsze manżesko Jadwigi a Gida Zarodnika z Jasince. 4 a 6 za spowiedź, wieczorne kemsze za żywych a zemretych sobie Wetzlichec z Rajnce. 7 przychodu niedzielu wodkrat procesjona, kemše tu sú za zemretého Pavla Schustera z Woodburia. Wuzačne je przychodny tydzień livestream rano 7. W Rożęcze sú putnické kemše v 9. Nietko a potem, co sme vozivina čitane, prošu, zabychu naši ministranča, ki so dženca službu ukonili, a ki so dženca rožanuja, so toho runia vstupili kvotari. Dvaja džens pobrachujete, Marta a Franz, obaj ste skorevoj, tež jimaj tute miestne kaj švam. Aj so rožanovač, to je nezvučené, to je nemôže zvučovať. To se potom stane, daleko je vám zapłać bo tute miestne, w imieniu osadnych, tež v mojej osobenskim mene za vašu službu, ktorú ste vykonali šon ten čas, byście podlešili tu normalny, służbny czas, ale byście dżakoni si myslą za wszystkie narzędzia, które ste czynili, a nosicie to, co jeszcze tu sobą skutkowali dalej do swojego żywienia, a zmiejecie jeszcze szkuli rozprawiać też tym, które się przychodzą zetkacze. Jeden mały darik chcę wam przepodać, jedna mała dopomnienka na to, co jest tuta służba, jedna wotrana służba, jedna jara Riana zajmała. Do ruku so dostali jednu modlitwu, a przypinene jedno małe znamieszko, które pokaza ministranta w służbie, w aktywnej
Znano so namaka w przychodzie jedne drugie dziwo w osadzie, które wam brunie takole wesela czyni. Ja si myslím, na to so nadzieja, na to so weselimy, że potom też jeszcze zwolniwi, a so obdzielicie. Tuż w tym miejscu jeszcze raz zapłać Bóg. Nic jest zromadne, uproszę Boże żonu. Bych prosil w obrocie co jeno tabernakli, ja sposzczę kończne żonowanie, a potem je wucza ze banerami a modostmi. Jest Bóg z wami. Niech was pożonujesz mocny Bóg, Wódz a Syn a Duch Święty. Dziecię pokoju.